Parmi ceux qui sont ici, est-il quelqu'un qui sache quel est le berger dont parle cet homme? S'il habite au champ, si on l'a vu ici? Parlez donc franchement! Le moment est venu de faire enfin le trou de cette affaire. Je crois bien qu'il n'est autre que le berger fixé à la campagne que tu désirais voir. Mais Jocasta, personne ne pourrait nous renseigner mieux qu'elle. Tu sais, femme, l'homme que tout à l'heure nous désirions voir est celui dont il parle? Et n'importe de qui il parle. N'en ai nul souci. De tout ce qu'on t'a dit, va, ne conserve même aucun souvenir. À quoi bon? Impossible. J'ai déjà saisi trop d'indices pour renoncer désormais à connaître mon origine. Non, par les dieux! Si tu tiens à la vie, non! N'y songe plus. C'est assez que je souffre, moi. Va, ne crains donc rien. Quand je me révélerai, et fils et petits-fils d'esclaves, tu ne serais pas toi une vilaine pour cela. Arrête-toi, pourtant, crois-moi, je t'en conjure. Je ne te croirai pas. Je veux savoir le vrai. Je sais ce que je dis. Mon avis est bon. Eh bien, tes bons avis m'exaspèrent à la fin. Ah, puisses-tu jamais n'apprendre qui tu es? N'ira-t-on pas enfin nous chercher ce bouvier? Laissons-la se vanter de son riche lignage. Malheureux. Malheureux! Oui, c'est là le seul nom dont je peux t'appeler. Tu n'en auras jamais un autre de ma bouche. Pourquoi sort-elle ainsi, Oedipe? On dirait qu'elle a sursauté sous une douleur atroce. Je crains qu'après un tel silence, n'éclatent quelques grands malheurs. Qu'éclatent donc tous les malheurs qui voudront. Mais mon origine, humble soit-elle, j'entends moi la saisir. Elle rougit sans doute de mon obscurité. Je me tiens moi pour fils de la fortune, fortune la généreuse, et n'en ai point de honte. C'est Fortune qui fut ma mère. Et les années qui ont accompagné ma vie m'ont fait tour à tour, et petit, et grand. Voilà mon origine. Rien ne put la changer. Pourquoi renoncerais-je désormais à savoir de qui je suis né? Si je suis bon prophète, si mes lumières me révèlent le vrai, oui, Par l'Olympe, je le jure, À la pleine lune! tu t'entendras glorifier, comme étant un Cithéron. le compatriote d'Oedipe, Son nourricier! Son père! et nos cœurs te célébreront pour les faveurs que tu fis à nos rois. Et puisses-tu aussi, Phébus, toi qu'on invoque avec des cris aigus, avoir ces chants pour agréables. Qui donc, enfant? Qui donc t'a mis au monde? Parmi les nymphes au long jour, quelle est donc celle qui aima et qui rendit père Pan, le dieu qui court par les monts? Ou bien serait-ce une amante de l'Otias? Il se plaît à hanter tous les plateaux sauvages. Ou bien s'agirait-il du maître du Silène ou du divin Bacchos? L'habitant d'un sommeil. Qui t'aurait reçu comme fils des mains d'une des nymphes. Avec qui si souvent Il s'ébat sur les licons. Pour autant que je puisse ici le supposer, sans l'avoir rencontré encore, ce berger, vieillard, a l'air d'être celui que j'attends depuis longtemps. Son grand âge s'accorde à celui de cet homme. Mais ton savoir l'emporte sur le mien sans doute, car tu l'as connu toi-même jadis. Oui, sache-le bien, je le reconnais. Il était chez Laios.